Prezidente Repúblika José Ramos Horta to'o hikas Timor-Leste liuhusi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili, hafoin kuaze semana ida iha Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika, hodi partisipa Asembleia Jerál ONU ba dala 77. Kinta-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta to'o fali Dili, Timor-Leste, hafoin viajen husi Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika. Iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, Dili, Xefe Estadu simu husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru Julião da Silva, no membru governu balun. Iha salaun VIP Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, Dili, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, misaun espesiál ba Organizasaun Nasoins Unidas maka enkontru espesiál ho Sekretáriu-Jerál António Guterres, Primeiru-Ministru Kamboja, Primeiru-Ministru Portugal, Primeiru-Ministru Nova Zelándia, Sekretáriu Estadu Negósiu Estranjeiru Finlándia no entidade barak. Aleinde enkontru intervensaun plenária Asembleia Jerál ONU, partisipa mós enkontru Fórum G7+ no enkontru espesiál Asembleia Jerál nian, hamutuk ho líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, kona-ba pás iha mundu. Iha enkontru ne'e, Sekretáriu-Jerál ONU felisita tebetebes Timor-Leste hanesan ezemplár iha mundu kona-ba estabelesimentu pás. Enkontrus ho Sekretáriu-Jerál António Guterres, ho Primeiru-Ministru Kamboja, Primeiru-Ministru Portugal, i entidades lubuk ida tan, hanesan Sekretáriu de Estadu Negósius Estranjeirus Finlándia nian, ke nia númeru 1 iha ierarkia Finlándia nian, negósius estranjeirus, enkontrus, aleinde intervensaun iha plenária Asembleia Jerál nian, intervensaun mós iha reuniaun espesiál ida, Peace Building Commission, i reuniaun espesiál ida Fórum G7+, hamutuk ho Maun Boot Xanana, i mós partisipa iha reuniaun rua ne'e. I iha enkontrus hotu-hotu, ema hotu-hotu, liuliu Sekretáriu-Jerál ONU, felisita tebetebes Timor-Leste, ke iha konflitu boot iha mundu ne'e nia laran, inkluindu iha ita-nia rejiaun, Southeast Asia, Timor-Leste ezemplu ida pás, ezemplu ida governasaun polítika di'ak, la iha konflitu oioin, ne'e ha'u-nia intervensaun hatete sai ne'e dala barak. Tuir planu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei vizita Portugal iha fulan Novembru tinan ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.